Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Oktob. Nou demar nouvel avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Dirab dan Lasanble Nasyonal i dir ki zot santi ki la i sa moman pour annan en konversasyon avek IOT e rod en solisyon pour sa problenm polisyon loder. Sa apre ki zot in vizit sa lizin ozordi. Swivan deklarasyon Vis Prezidan dan Lasanble Nasyonal sa semenn, Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki CCCL ek MNA distrik Cascade in rankontre avek lasosyasyon One Voice ki reprezant viktim leksplozyon le 7 Desanm lannen pase. Lotorite Plan in demoli de kiosk obor lans dan Sid Mahé, sa ki i dir i bann striktir ilegal e ki pe fer biznes san swiv bann regilasyon neseser. Touzour dan nouvel, Prezidan Ramkalawan in zwenn avek bann travayer Biro Servis Piblik pour diskit lo mannyer pour amelyor servis ki sa biro i ofer. Paran pe ganny ankouraze pour lir avek zanfan a en tre zenn az. SAREP in organiz en sesyon avek bann lorganizasyon ki travay avek zanfan lo La Digue pour fasilit sa. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Dirab dan Lasanble Nasyonal in al fer en vizit kot lizin IOT ozordi. Sa vizit i vin apre rankont ki sa komite ti fer avek reprezantan IOT kot Lasanble Nasyonal semenn pase. Nou ava rapel ki de semenn pase, Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Dirab dan Lasanble Nasyonal ti ale pour fer en vizit kot lizin IOT e zot ti ganny refize larantre akoz ti annan en problenm kominikasyon. Semenn pase, sa komite ti apel reprezantan IOT kot Lasanble Nasyonal pour reponn zot kestyon e koz lo solisyon pour sa problenm polisyon loder ki sorti kot lizin IOT. Ozordi, sa komite in ganny lotorizasyon pour al vizit sa lizin pour zot menm. Medya pa ti ganny envite pour kouver sa vizit, me nou ti ganny reaksyon tyermenn sa komite apre sa vizit. Flory Larue dir ki zot in santi ki apre tou sa lannen ki sa problenm polisyon loder sorti kot IOT in afekte bann rezyon dan zalantour lavil, sa komite Lasanble in santi ki zot bezwen ouver en konversasyon avek IOT pour vwar vreman ki pe arive e ki solisyon i annan pour bouz devan. Nou vizit aktyel, nou pe vwar sa prosesis. Alor, pa lo kote prodiksyon canning li menm, me sa de kote kot zot fer fish meal, apre zot wastewater treatment plant. Sa i sa de kote ki zer sa loder, e pour nou byen konpran ki sitiasyon ki zot ladan pour le moman, akoz i en keksoz de kote. Menm si i annan sa discomfort of sa loder, nou still bezwen konpran dan ki sitiasyon ki IOT i ete. E prezan avek sa, nou a kapab balanse e ankouraz en mouvman ouswa en direksyon ki nou aware avek e nou a kapab pe soutenir sa ansanm avek gouvernman ki zot reste lo sa plan e zot donn sa komitman pour sey rod en solisyon permanan. Madanm Larue dir ki i annan sa problenm lo kan ki sa bann lekipman ki IOT bezwen pour rezoud sa problenm loder pour ariv dan pei. Lefe ki gouvernman, mon krwar lo kote minister, in reakte akoz sa loder ti'n ariv en pwen ase grav e zot ti anvi en solisyon ase imedya. Me lefe ki IOT ti pe deza travay lo la, e kekfwa sa i enn zot bann pwen feb, kot zot pa kominik avek piblik pour dir ki staz zot in arive. Zot osi zot la, zot konnen ti annan sa problenm depi an Me, konmansman lannen ti annan sa gro problenm. E zot ti pe deza travay lo sey regard ki mannyer pour rektifye sa. Alor lekipman is already on the way, in fini ganny order, is on the way, e zot pe ekspekte sa lekipman dan pei ver Desanm. E zot pe dir nou, by the time zot met li dan in commission, zot set li up, zot pe demann at least en mwan, en mwan edmi, en mwan, de mwan, Zanvye, Fevriye, pour zot kapab fer sir i pe marse, in byen enstale, it's properly, i pe fer son louvraz. Sa i en kote. Me apre, parey mon pe dir ou, i ti a byen, mon ankouraz IOT, mon'n fer li la dan sa enn meeting ki la, e lezot manm osi in fer dan sa bann meeting avan, pour ankouraz zot pour sorti e koz avek piblik. Swivan deklarasyon Vis Prezidan dan Lasanble Nasyonal sa semenn, Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki CCCL ek MNA distrik Cascade in rankontre avek lasosyasyon One Voice ki reprezant viktim leksplozyon le 7 Desanm 2023. Sa kominike i dir ki sa rankont ti diskit lo en propozisyon pour adres bann problenm ki reste pour rezoud Petit Paris ek Providence. I kontinyen an dizan ki en tel linisyativ ava permet CCCL rekomans son aktivite anba sipervizyon en board endepandan dan en fason ki konpansasyon finansyel pour rezidan e biznes ki'n ganny afekte e mank materyo konstriksyon dan pei ava rezoud. Kominike sorti kot Minis Transpor i azoute ki sa propozisyon pa afekte lanket lapolis dan sa ki ti'n arive le 7 Desanm. Lanket a kontinyen separeman avek sa konversasyon avek lasosyasyon One Voice. Lasosyasyon in eksprim zot soulazman ki konversasyon in komanse e ki dan en kourt dele en rankont pli larz ava ganny organize avek zabitan ek biznes. Lotorite Plan in demoli de kiosk obor lans, enn Intendance e lot Anse Royale. Sa ki i dir i bann striktir ilegal e ki pe fer biznes san swiv bann regilasyon neseser. Propriyeter sa de kiosk, Colin Ernesta ek Richie Servina, in eksprim dezapwentman par lafason ki sa in ganny fer. Zot dir ki lotorite i devret fer plis konsiltasyon avek bann pti biznes avan ki zot pran desizyon pour demoli zot landrwa travay. Seychelles Summer Bar, en pti kiosk lo bor lanmer Intendance dan distrik Takamaka, ki'n la pour anviron 10 an. Si par kont ou'n pas par la pandan sa letan, ou'n a kapab zwenn Colin Ernesta e posibleman apresye sa varyete labwason, tel ki diferan cocktail e zi fri lokal ki i ofer. Me sa pti biznes i nepli la. Avan yer, Lotorite Plan ti'n mobiliz son lekip pour al demoli sa kiosk. Zot in fer sa dan prezans zofisye lapolis. Msye Ernesta, ki dir in sirprann par sa sitiasyon e emosyonnel, i pa'n oule donn SBC interview devan kamera. Me ti annan en kliyan ki abitye vin pas son letan avek zanmi e detann son lekor kot sa pti bar ki'n eksprim son mekontantman. I'm not aware of the details behind why this happened, but we just arrived here. We wanted to meet some friends at the kiosk, and we are surprised. We are also very disappointed, and I'm feeling really very sad. We love to be at this bar. It was really a very nice place. We meet a lot of people. Msye Ernesta ti osi vann manze e fri lokal avek kliyan, sirtou touris. I dir ki pandan letan ki ti la, li ansanm avek son koleg ti osi zet en koudey pour fer sir ki touris pa an danze, sirtou letan zot al dan lanmer. In osi fer remarke ki in menm sov plizyer touris an detres dan lanmer e osi kont vol. En lot pti biznes parey ki lotorite in osi pran aksyon avek, i Royal Bay Beach Club, en pti restoran ek bar obor lans Anse Royale. Li, i pour Richie Servina ki anmenn kliyan fer en pti letour dan kayak e osi vann manze ek labwason. I annan 5 an depi ki sa pti biznes pe fonksyonnen lo lans Anse Royale. Msye Servina, i dir ki i annan permisyon pour fer son biznes kayak dan sa landrwa e i pey son taks, elektrisite, delo e i menm annan en masin POS pour fer bann tranzaksyon larzan. Ti annan kliyan Seselwa e menm etranze ki ti la kot sa pti restoran e bar Merkredi apremidi e ki ti ganny demande pour sorti akoz sa bann ban e pti latab ki ti lo disab obor lans ti pe al ganny demoli. Sa bann frer ki la, sa ki zot anvi war, zot osi zot anvi met zot fanmir dan landrwa koumsa, zot anvi vin asiz dan zot disab, zot anvi met zot lipye ater dan disab. Mon annan zis 32 an, mon'n kapab fer keksoz koumsa la depi avan COVID ziska la ozordi. Si ler mon'n vin devan pour mwan demann zot pour fasilit mwan, sa dimoun ki annan nide, sa businessman, ouswa nou trwa bann businessman ki kapab annan nide pour nou kapab fer en louvraz kot nou ava travay, nou ava donn lanplwa, nou pa ava travay 8 er, 4 er, nou ava kapab sonny nou fanmir, nou pa bezwen fer biznes ilegal, nou pa ava fer keksoz move. Prezan zot, zot sipoze accommodate sa ki pe arive pour zot fer keksoz avanse, pour fasilit keksoz dan en bon fason. Swivan sa lensidan, SBC in rod rezondet deryer sa bann demolisyon. Chairman Board Lotorite Plan, Cyril Bonnam, i dir ki bann tel devlopman ilegal pe anvair bann landrwa piblik e i pa premye fwa ki bann tel kiosk ki'n konstri obor lans i ganny demoli par Lotorite Plan. Zot in deza dan lepase e resaman demoli sa bann striktir ilegal lo bor lans Beau Vallon, Île aux Cerfs, L'Île Longue, Praslin e La Digue. Nou Planning Board, nou enplimant polisi gouvernman. Nou enplimant lalwa ki donn nou pou operate ladan. Nou pa fer okenn preferans e nou aplik li dapre prosedir ki annan avek nou. An dizan sa, avan ki nou ariv sa staz demoli bann proze ilegal, nou toultan dir sa bann dimoun, nou warn zot, nou dir zot regularize, but unfortunately, i pa arive. Now, dan ka spesifik Lentandans, nou dir sa msye, sa devlopman ilegal, and i pa'n fer okenn problenm. Tim in monte, in dismantle e in aksepte pour dir ki i mal. E ankor nou dir li, parey nou dir tou dimoun, Planning pa donn later dimoun. Nou kapab zis rekomande apros Lands e Lands a ed zot. Nou dir avek sa msye, Lentandans, kot ou ete, i lo propriyete prive, en bout i lo lans, lo lans ou pa kapab, lans i public domain, ou pa kapab build lo lans, and me selman nou advise ou apros Lands, e gade ki mannyer Lands i kapab ed ou. It's not a problem. Now, Anse Royale. Anse Royale, sa msye, nou ti ganny notifye sometime in July or June 2023 ki annan devlopman ilegal deryer kordgard Anse Royale. Nou'n serve li notice, e an menm tan sa msye in apros Lands, e Lands in donn li permisyon pour li fer en storage pour li store kayak. Purely kayak. E i quite clear dan sa let ki Lands in donn li, kondisyon se pour kayak and kayak only, akoz sa landrwa gouvernman i annan plan. Now, dan sa let osi in dir li, i pa annan drwa fer okenn lezot devlopman. E si i annan devlopman ki pou fer, fodre apros Planning Authority. Msye Bonhomme in dir ki Msye Servina ti pou rankontre avek Bord Lotorite Planning ozordi apremidi pour zot reeksplik li lo bann legzizans ki bezwen swiv. SBC in osi kontakte Lotorite License, ki'n dir nou atraver email ki i annan en lalis bann regleman ki bann tel biznis ki vann manze e labwason i bezwen swiv avan ganny zot permi. Parmi, zot bezwen anliny avek bann lalwa konsernan lasante piblik, bann rekomandasyon Lotorite Servis Tenny Dife ek Sovtaz, en plan aprouve pour sa devlopman e laprouvasyon lapolis e Departman Lanvironnman si neseser. An se ki konsern Departman Lanvironnman, zot dir ki zot pa'n resevwar okenn rapor ou dokiman ki annan pour fer avek sa bann kiosk. Bann travayer servis piblik in zwenn avek Prezidan Larepiblik pour diskit lo bann defi ki zot fer fas avek letan zot pe fer zot louvraz. Sa ti pandan en vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer kot sa biro ki baze National House pour vwar kwa ki kapab ganny enplimante pour ed biro servis piblik amelyor son servis. Biro Servis Piblik i responsab dosye tou bann travayer dan sekter piblik, vi ki i responsab resours imen gouvernman. Dapre dernyen statistik, i annan 11,000 dimoun ki anploye avek bann diferan minister, departman ek lazans gouvernman. E vi ki misyon sa biro se pour zer e moderniz sekter servis piblik pour ede fasilit devlopman sosyo-ekonomik pei, Prezidan Larepiblik in zwenn avek bann travayer sa biro pour diskit lo kwa ki kapab ganny fer pour amelyor servis ki zot donnen. Nou parkour se enn ki baze lo continuous improvement. Si ou asize, ou dir tou keksoz ki ou pe fer i byen, ou pa pou fer progre. So nou bezwen konnen kwa ki nou pe byen fer. E osi konnen ki bann keksoz ki nou kapab fer pli byen e ki bann challenges ki nou annan e ki nou pou fer pour nou kapab kontinyen vwar sa improvement dan nou gouvernman e pour byennet nou pei. E li konman nou minis, i ava ed nou avek lenplimantasyon nou improvement plan pour nou kapab kontinyen vwar sa progre. An tou, i annan 62 travayer ki anploye avek Biro Servis Piblik. Pandan sa vizit, Prezidan ti enterakte avek bann travayer sak seksyon sa biro, kot la zot ti koz lo travay ki zot fer e bann defi ki zot fer fas avek. Retar pour ganny dokiman ouswa lenformasyon neseser sorti kot bann antite gouvernman i enn parmi plizyer defi ki Biro Servis Piblik pe fer fas avek. Nou annan bann scheme kot nou'n met bokou focus dan lepase lo bann kalifikasyon. Nou pe get kalifikasyon akoz kalifikasyon i enportan, me osi nou pe get sa dimoun ki'n anmase dan son parkour, ki leksperyans in anmennen pour ou kapab equate sa avek kalifikasyon, me i en konsep ki ankor nouvo, e lo nou kote, petet letan ou pe fer sa kalibre, ki mannyer sa kalifikasyon i ekivalan avek sa work experience, i pran en pe letan pour fer. En lot challenges ki nou gannyen se saler, non? Kot larzan i konsernen, toultan dimoun i le plis, e nou annan bokou negosyasyon ki ganny fer, me selman gouvernman i annan en wage bill ki dir ou koumsa ou pa kapab depans plis ki 11% GDP. E letan ou ki kontrol sa, ki pe dir nou pa kapab depans plis ki 11% di GDP, kot tou dimoun i krwar i devret ganny en pe an plis. Often, i annan bann mekontantman ki dimoun pa satisfe ek sa ki zot gannyen, me selman nou bezwen depans larzan ki nou annan, nou pa kapab depans larzan ki nou napa. Pandan sa vizit, Prezidan in osi ganny loportinite pour vwar progre ki Biro Servis Piblik pe fer kot i konsern fer serten dokiman vin nimerik. Tir sa bann vegetables, met record an ord, scan, apre reconstruct the file as is. Every single paper has to be scanned. So that one has a hard copy here osi. So, lo sistenm la, apre zot fer antre. Sa i menm si pour fer dosye bann travayer vin nimerik i en lot defi ki sa biro pe fer fas avek. Nou le fer prezan digitalization of the human resource function. Ki vedir ki, par egzanp, si mon pou donn en legzanp, si ou le apply ou leave, ou pa pou bezwen al ranpli en papye, ou pou al direk lo sistenm, ou apply ou leave, sa i al direk kot ou supervisor e ou supervisor i reponn. E pou napa okenn dokiman ki pou ganny print. E sa i en sistenm ki pe vini tre byento. Actually, nou preski fini fer nou procurement process e nou pe mazin kontra pou ganny sinyen avek sa lakonpannyen ki pou delivre sa fonksyon, si pa pli tar sa lannen, early next year. Swivan sa vizit, Prezidan ti zwenn avek bann travayer dan en rankont pour diskit lo en varyete size konsernan zot travay pli an detay. Bann paran pe ganny ankouraze pour lir avek zanfan a en tre zenn az. Pour fasilit sa, SAREP ti organiz en sesyon avek bann lorganizasyon ki travay avek zanfan lo La Digue. Sa sesyon ti fer dan sant kominoter. Lir avek zanfan toulezour i en bon pratik ki paran i kapab fer avek zot zanfan depi en tre zenn az. Sa i pou ankouraz zanfan pour kontinyen lir lo zot menm. An retour, i ava ed zot pandan laprantisaz pour ki zot ganny plis vokabiler. Sa i pwen ki SAREP ti pe met lanfaz lo la dan sesyon avek bann lorganizasyon ki travay avek zanfan. Lasosyasyon bann profesyonnel dan ledikasyon ki'n retrete ti'n envit bann dimoun ki vey zanfan, bibliyoteker ek ansenyan parmi lezot. Pandan sa sesyon, bann partisipan ti fer diferan aktivite pour enterakte avek kanmarad. Zot in osi aprann plizyer fason pour fer lektir gou pour zanfan. Aprezan, zot pli alez pour ankouraz zanfan pour lir pli regilye e osi pli alez pour montre paran ki mannyer pour ankouraz zot zanfan pour lir. Ki mannyer nou pou enterakte zot ek bann liv, e osi ki mannyer nou kapab ed bann paran osi pour kapab fer zot zanfan ganny sa labitid lir. I ti enn vreman fruitful, konmsi i pa en keksoz ki ou kapab dir a waste of time, me in the end, nou'n aprann keksoz. Espesyalman mon kontan akoz pour mon pti daycare ki mon annan, mon annan 10 zanfan, mon konnen pou en plis pour mon bann zanfan. Pour pratik lir avek zanfan, mon krwar i bon osi, parski avek senp keksoz, ou kapab rakonte en ta zistwar, i ganny bokou vokabiler ladan. Nou kapab fer bann lezot, bann pti aktivite, e ki nou kapab fer paran avek zot zanfan, e osi zot kapab kontinyen avek dan lakour. Sa i zis enn parmi plizyer aktivite ki SAREP pou fer dan lavenir La Digue. Nou le dimoun ki enterese e ki pou le go out dan La Digue, rod bann lezot partners pour kapab ede pour ki La Digue i a vin omwen enn bann landrwa kot paran i war lenportans pour konmans lir avek zanfan depi menm avan zot ne. ziska 5 an. Koumsa letan zot in ariv lekol, marmay i annan en ris vokabiler mo, e zot annan sa lentere, sa gou pour zot lir. Sa lorganizasyon i ekspekte retourn La Digue mwan prosen pour vwar ki mannyer bann partisipan pe met an pratik sa bann aktivite ki zot in aprann. En rezidan Mont Buxton, Samuel Roucou, aze 30 an, in formelman ganny sarze pour plizyer lofans. Sa i menase an servan vyolans, lagresyon fizik lo en zofisye lapolis, reziste larestasyon, enterfer avek louvraz en zofisye lapolis, trespas kriminel e pour sove an detansyon lapolis. Roucou ti fer sa bann lofans 4 zour pase, apre ki i ti rantre kot lekol Belonie, kot i ti menas en zanfan avek en zouti ofansiv. Sa akize ki ti taye apre son aksyon ti retourn ankor kot lekol pandan ki zofisye lapolis ti la. Pandan ki i ti pe ganny arete, Roucou in reziste larestasyon e menas sa zofisye osi avek en zouti. Mazistra in larg Roucou lo plizyer kondisyon ki enkli pey en kosyon 8000 roupi pour son laliberte provizwar ki i pa'n kapab, alor i pe rimann prizon Montagne Posée. Pei, an partikilye kominote peser, in perdi en gran personaz dan sekter lapes artizanal. Sa se Gilbert Rasoul, en peser Anse Boileau, ki ti kit nou Merkredi pase, le 9 Oktob, a laz 78 an. Msye Rasoul ti osi en patron e propriyeter plizyer bato lapes. Son servis fineray ti fer sa semenn. La zot vin an kantite, zot vini pour zot vin manze la, souple, koumsa. Zot in abitye ek mwan, msye. Annan plis ki 6 an dan zot manze koumsa. Msye Gilbert Rasoul pe fer enn son bann pastan prefere lepok. Donn manze sren kot son ansyen cold store Anse La Mouche. Sa video ti filmen bokou lannen pase pour progranm zanfan Telezenn lo SBC. Msye Rasoul i en dimoun ki ti servi byen bann loportinite ki medya lokal konman enternasyonal ti ofer li pour partaz son bann konnesans, leksperyans e sirtou son pli gran pasyon, lapes tradisyonnel, ki ti osi son profesyon, ki i ti konmans pratike depi a en tre zenn az, 14 an, ler i ti deside aret lekol. Pa kapab pran en kantite pwason pour lemoman, akoz tou lotel i vid, pa ankor ganny kliyan. Zot pe aste zis en pti grin pwason pour bann travayer ki travay dan lotel, zot pran 40 kilo karang, 30 kilo zob. Apre kekfwa zot pe fer dan weekend, zot fer en pti pe manze pour bann Seselwa ki vin manze dan lotel, zot pran en ton, senk bourzwa, se tou ki nou kapab vann pour lemoman. Ekstre enn bann dernyen interview ki Msye Gilbert Rasoul ti donn SBC, sa ti an Mars 2021, pandan pandemi COVID-19, kan serten peser ti pe ganny difikilte pour vann zot pwason. Dans la mer, on trouve tout. Même mon père, auparavant, il n'était pas pêcheur, lui. Il m'a dit, la mer est plus riche que la terre. On était cinq frères dans la famille. On a commencé à aller pêcher dans le petit bateau comme ça, faire la plongée. Maintenant, j'ai plusieurs bateaux de pêche avec les pêcheurs qui vont pêcher pour moi. Mais c'est pas un métier qui est très facile, il faut qu'on s'habitue avec. Ekstre progranm Espace Francophone avek tit Entre ciel et mer, ki Msye Rasoul ti partisip ladan boner dan bann lannen 2000. Parmi son pli gran lafyerte dan lapes, sete ler i ti kros en gro vyey an 1968 e pli tar en espadron 750 liv. Menm landrwa kot sa pti zil an deor labe Anse La Mouche. E i ti osi enn bann non renonmen dan bann konpetisyon lapes en lepok. Ou al Anse Boileau kot son biznes lapes, you know. Dimoun petet napa en pti soz pour ganny bouyon. I dir, be, mon annan en pti latet bourzwa la. Be, mon ti'n promet en lot dimoun, be mon a donn ou lanmwatye ladan. I cool, selman i pa kontan dimoun fer li atann. I pa ti kontan koz bokou. Selman sa ki i dir, konmsi sanmenm. Lafanmir i osi tre fyer pour lakonplisman Gilbert, ki malgre i pa'n lekol bokou, in reisi vin en gran antreprener e i ti metriz byen serten lalang etranze, sirtou Franse. Ziska tou dernyerman, Msye Rasoul ti osi en manm Lasosyasyon Peser Anse Boileau. Annefe, se son ansyen cold store ki lasosyasyon pe servi konman lofis. I ti parey en papa. I en bon maren, tou kou i pe donn nou bann konsey lo lanmer, parey nou pe dir bann do's and don'ts, akont nou bann zistwar lontan, ki mannyer ti pase lo lanmer. Li ti en manm ki tou peser ti rely lo la, akoz laplipar nou pwason ti ganny pran ek son lakonpannyen, Ras Fish, negosye pri, pri ti tonm normal, konmsi i ti toultan annan sa leker pour pese Anse La Mousse. Dan biznes i serye, me letan ti'n ariv ler pour fer fas, i ti la pour fer fas. Nou'n perdi en patron, nou'n perdi en dimoun ki ou a dir ti la pour nou, touzour an souriyan, touzour antour li pe rakont bann tune, parey nou pe dir. I ti ed byen lakominote. I en people person, parey nou apele. Msye Rasool i kit deryer son madanm Jocelyn, son de fiy e son bann pti zanfan, osi byen ki enn son pli gran rev, Rasfish, ki son lizin e magazen pwason, konman en leritaz pour lafanmir e lakominote. Aprezan, annan en nouvel ki nou fek gannyen, i paret i annan en dife ki pe pran dan direksyon Por Victoria. Nou pe vwar sa dife apartir Hermitage e i enposib dir pour le moman ki bor dife i ete presizeman. E mon asire nou a ganny en pe plis detay en pe pli tar. Mersi pour ki'n swiv sa bilten nouvel. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.